Ko e tūʻuta pē ʻa e fale fakalāngilangi, kamata ʻaki ʻetau lotu, fai ia he taʻahine tāupoʻou, Lusia Tupou. ʻE hili ko ia, haʻu tauʻulu pea mo e lea talitali. Loloto. Hoko pē ko ia, lea mo e fāmili, mo e fāmili, faʻē, ʻa e faʻē. ʻA e fāmili tamai, ʻa e faʻē, ʻa e faʻē ko ē. ʻAnepō, naʻa tau ʻoange ia maʻa e ongo fāmili faʻē, fāmili faʻē ʻa e tamai, fāmili faʻē ʻa e faʻē. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e ngaahi tamai, tamai ʻa e tamai, ko e tamai ʻa e faʻē, ʻa e faʻē ko ē. Ko ia. ʻAtō ia e sēkolo. ʻOange pē faingamālie. Kole atu ki he fānau laʻataki ʻo Maʻufanga. Mou ʻofa mai. Mou ō mai ʻo taha kumi ʻa e nofoʻanga. He ka faifai ange kuo tuku e fai mapa mou toki ō mai. ʻE fakamatahoa te mou ō mai mo toki ʻosi atu e tēpile. Ō mai. Toki faifai ʻo te mou ilifia he mau kiʻi sōkea ʻe ua. Ko e tau meʻa. Bravo mai. ʻa e ua ko e fakaʻuli pē ia. Kātoa mai. Fakanofonofo mai ʻetau fānau laitaki. ʻEtau koloa ʻoku ʻi heni. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ke pē, ʻaho panapana mai. ʻOmai. Ko e pule ngāue ia, Petelo Sangeni, ka ko e sea ia ʻo e kōmiti fakanofo paloki. Hili pē ko ia ko e lea ko e kōmiti, ko e mēmipa, hili pē ia pē fai e tapu malaʻe ko e paloki, ko e paloki ʻa ʻEua ē ka ko e lau lakalaka. Ko e ngaahi miniti, kamata ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Tau kiʻi tō fusi mei he taimi. Ko ia ko e mole ia. Tau maʻu, tau kamata ai. Hoko ai e lea mo e fakapiti mei he fāmili tamai ʻa e faʻē ʻa e Pātele foʻou. Hili ko ia hoko atu ki he ouau ʻa e keke. ʻOsi ʻa e ouau ʻa e keke, ʻoange e faingamālie e tama ʻa e Palēmia, ko e fakafofonga ia ʻo e Funga Fonua, Toketā Taniela Fisiʻinaʻi. ʻA ia mo e meʻa ʻa e Toketā Taniela. Fai leva e fānau tāmaki e palokia, ʻenau tauʻolunga. Hili e tauʻolunga ko ia, ʻoange leva e faingamālie e lea ʻo e meʻa ʻa e Pātele foʻou. Hili e meʻa ʻa e Pātele foʻou, ko e fakameʻite fakaʻosi. Talitali pē. Toʻetuʻi pē. Kuo tōmui pē ʻetau taimi, ʻetau taimi kamata, ka ʻoku meimei pē, pea ʻikai ke tau toe fakakau ki hē. Ko ia, kātaki pē, Moʻulaloa mo. ʻIo, ʻUfofo, mau feʻao mai kau fakalāngilangi, ʻo mo mau. Kātaki kau fakafoki ki muʻa, kakato mai. ʻIo, kau fakaafe ki muʻa, mou maʻu mai ko e Katinali eni, fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Tue, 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 ko fē finemātuʻa ʻEua. Lea he ngutu, ko e meʻa ia. Tā mo hono fasi. Mou mohe. Hangē ʻoku mou angaanganoa pē. ʻAi ke ngā. Tau ʻikai ke tā ha fasi hiva moutolu. Ko e meʻa ia. Kole atu ki he kau fakaafe, kau faifekau. Kamata ʻetau polokalama houa ʻilo ʻo e hoʻatā ko eni. Kamata ʻaki ʻa haʻatau lotu. ʻOku kole ki he Taʻahine Tāupoʻou, fakaava e tēpile ʻilo ʻo e hoʻatā ko eni ʻaki haʻatau lotu. Lusia Tupou, mālō. Mālō. Ke tau kātaki muʻa ke fua mai ha foʻi hiva ke kamata ʻaki ʻa e lotu. Kia Malia, ko hono ʻaho eni faʻē. Huafa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia moʻoni, koeʻuhi ko hoʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu he houa ko eni, ʻi he palokia ʻo e Mafu Toputapu ʻi Angahā. ke mau kātoangaʻi ʻa e fakanofo ʻo e pātele foʻou. Kole ʻa hoʻo tāpuaki, koeʻuhi ko e meʻatokoni kuo teuteu ke mau maʻu, ke mālohi ʻa homau sino, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mei muʻa. ʻOku mau kole kotoa eni ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Fakamālō ki he Taʻahine Taupoʻou, lava e lotu, lava e tēpile ʻilo. Lea talitali, ʻoange ia kia Hautāʻulu, ʻo ko e pule ngāue ia, Kōminio Petelo Sanele, sea ia ʻo e kōmiti fakanofo. Mālō. Tulou, tulou, kau hao atu he tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻafio hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki ʻepisikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻAmenani Katinali Soane Patita Painimasa. Ko ia e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakatapu makehe atu ki he tamasiʻi pātele naʻe toki ʻosi hono fakanofo, Pātele Halaiano Vaohea. Pea foki ʻoku fakatapu atu ki he Langilōloa Tuia Houʻeiki Talifonua. Fakatapu atu Fotutata kātoa ki he hea taʻomake fatongia e fale matāpule. Fakatapu mavahe foki heni ki he Tokoni Palēmia, Toketā Taniela Fusimālohi, ka ko e fakafofonga Fale Alea ʻi he ʻEua 11. Pehē foki ʻoku fakatapu ki he fakafofonga puleʻanga, Tēvita Lavemaau. Ka pehē foki ʻoku fakatapu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, pehē ki he ngaahi fofongaʻi faʻē, aʻusia ʻetau fānau, ʻoku tau lōnuku ʻi he kelekele tupuʻa ʻo e lotu ʻa e ʻapi ko Vatulele. Kae tuku pē muʻa ke u lafolalo atu pē, fakafofonga atu pē tangataʻeiki pātele tauhi palokia, Pātele Tomu ʻAle Lakalaka. Kae ʻumaʻā e toenga e kau pule ngāue, pehē ki he kau tauhi, pehē foki ki he palokia. ʻA e fiefia mo e talitali māfana ʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku lahi ʻa e femoʻuekina e ngaahi taimi. Ka ko e koloa eni kiate kimautolu, ʻa e tuku hifo homou moʻua, ka mou meʻa mai he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke tau kau fakataha ʻi he fuofua misa ʻo e pātele foʻou. Ka ʻoku ou fakafofonga atu ai e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻIkai ke u lava ʻe au ke u fakakakato ʻa e fakamālō ko ia ʻoku mou ongosia ʻa houʻeiki, pehē ki he haʻa matāpule, pehē ki he haʻa faifekau mo kimoutolu hono kotoa pē. Ko e foʻi haka siaine kili ʻoku tuku atu he tēpile. Ko e ngataʻanga ena ʻo e palokia. ʻIkai ke toe tuku ha lelei, ka mau ʻosiʻosingamālie. Hangē ko e fakahua ʻa e lea ʻaneafi, tuku ʻapongipongi ia. Ko e foʻi meʻa kehe ia ʻe Peni Māfima. ʻE lava hotau fatongia, ʻe tuku kotoa pē ʻo fiefia kotoa. ʻA ia ko e lava lelei hotau fatongia he ʻaho ni. ʻOku fakafofonga atu pē ko e fakamolemole. mo kakai mātuʻa. Mālie! Mālie, mālie. Tonga hake ko tau kākanga ʻoku fai heni ko e fai ua. Ngata mai pē ai. Mālie! Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie. Maʻu pē, tā leva. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, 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 pau. Mālie, mālie. ʻetau polokalama. ʻA e fai ʻa e polokia, fāmili sia, kamata ʻa ʻetau. Kuke mai mo ko. Lea ka mo e fakameʻite, mei he fāmili tamai, ʻa e tamai, ʻa e taʻe toʻo. Ko ia, ko e atu ki he lea, mei he fāmili tamai, ka mo e tamai, ʻa e tamai. ʻAneefiafi naʻe ʻoatu ʻe hono fāmili faʻē. Faʻē, tamai, faʻē, faʻē. Ko e ʻaho ni ʻoku pale ʻe hono fāmili tamai, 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 mo e tamai, ʻa e faʻē. Ko ia, ko e lea eni, fāmili tamai, ʻa e tamai, ʻa e faʻē ko ʻIsopa. ʻOku ou kole ke u tuku atu pē he tau fakatapu mo e aofaki kuo kamata atu he ʻaho ko eni. Pea tāpuaki mo e ngaahi tuʻunga kotoa pea fakatapu he fānau ʻa e Tāpuaki he tuʻunga fakatapu. Ke kakai totonu, kakai feʻunga ke nau kakato atu e fatongia ni. Kau ʻikai ke nau hē. Pea ʻoku holofa mai e fatongia ke fakakakato atu. ʻOku ou fakamolemole atu ʻe Pātele Halaiani. Kau kiʻi foki ki hota tuʻunga fale ke kiʻi talanoa nounou atu pē fekauʻaki mo e ʻaho ni. Ko hotau ʻapi tupuʻa, ʻapi ko Takeivulai. Ko e ʻapi ia naʻe afe mai ki ai ʻa e Taʻahine Kuini hono tolu, Kuini Sālote Tupou Tolu. ʻOku fai ai e mapu tuitui ʻa ʻetau fanga kui. Pea afe mai ai ʻa ʻUluvalu pea mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi ʻo nau kau ʻi he mapu tuitui. Ka ʻoku lolotonga fai e ngāue ʻa e mātuʻa ʻetau fanga kui, ko hono fatu e tafaʻanga. Pea tō ai he ʻaho ko ia hotau kakala mo hotau hingoa. ʻA e Lalomanga ʻoku ui, pea mo e ʻapi ʻoku ui, ko e Fakahaviliviliʻanga ʻo Takeivulai. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tau kei puke nima ʻa e kakala tupuʻa ko ia, he ko hotau kakala tauleva ia. Pātele, ʻoku mau moʻua e fāmili ke fakamālō atu ki he feituʻu ni. Ko e fatongia kuo ke pole ki ai, ʻoku ʻikai ko e fatongia faingofua, fatongia ʻoku lahi hono ngaahi pole. Ka ʻoku ou tuʻu ke fakafofonga atu hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Fakafofonga atu ʻetau fanga kui kuo nau tākoto mei Kalevalio. Ke fakafofonga atu e lea he ʻaho ni. Pātele, mau ʻofa atu. ʻOfa atu pea ʻoatu mo ʻemau talamonū mo e fakamonūʻia atu ki he feituʻu na. fatongia kāfakafa ʻoku ke pole ki ai, pea ʻoku mau fiefia hono kotoa. ʻOatu kātoa ʻemau poupou maʻa e feituʻu ni. Mau lele mai mei he feituʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe, ko e kau vaivai pē ʻoku nau kei fokotuʻa atu ʻi ʻapi. Ka ko mautolu eni ʻoku mau lele mai ke fakafōtunga atu ki he feituʻu na, Pātele, ʻa ʻemau ʻofa, mo e fakamonūʻia atu he fatongia ʻoku ke pole ki ai. ʻOfa atu ki he feituʻu na, Katinali Mafu, fatongia kotoa ʻoku ke fuesia he Taiosisi Tonga mo Niuē. ʻOku ou toki laveʻi hake pē ʻoku ʻi heni e Tokoni Palēmia. Fakamolemole atu naʻa ʻoku, Toketā Taniela Fusimālohi. Fakafofonga atu e fāmili he fiefia hoʻo fakafaingamālie ho taimi, ʻoku ʻilo pē ʻoku ke femoʻuekina. ʻOku ke meʻa mai he ʻaho ni ʻoku ke teke ai homau langi. Fakafetaʻi ʻoku ke laumālie lelei ka ke meʻa mai ke kau he pue he ʻaho ko eni mo fakafetaʻi. Fai fatongia, pea mo e pole kuo fai ʻe Pātele Halaiano. Pātele, mau salute atu. Salute atu ki he feituʻu na. Kātoa kimautolu fāmili, kimautolu hono kotoa mau fakamoʻoni he kātoanga mo e fakaofo e ʻaho ko eni. ʻOfa atu ki he feituʻu na. Pea fakatauange mo e ʻEiki ke ne fai tāpuekina koe ʻi hoʻo ngāue. Leva e lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō he lea. Hoko mai pē fakameʻite. Fakameʻite mei he faʻahi ko ia ʻa e fāmili tamai, ʻa e tamai, ʻa e pātele foʻou. Kole atu, ko e maʻu pē lea, hoko mai pē mo hono fakameʻite. Kole atu kau nautolu ʻe loto holo, ʻoku kiʻi hohaʻa mai ʻoku ʻikai ke mau fanongo lelei ki he lea. Teuteu fakalongolongo pē. Mahalo ko e kāinga ia mei Hihifo. Kiʻi fakaongoongo mai. Tā mai haʻatau fasi DJ, talitali ʻaki e fakameʻite. Pea mei he faʻahi ko ia e fāmili tamai, e tamai ʻa e pātele foʻou. Nautolu ʻi loto fale, kātaki. Teuteu fakalongolongo pē. Ngali kuo maau e fakameʻite, DJ. Tuʻu mateuteu pē DJ. Ngaahi taimi pē eni ʻoku tonu ke ke tātāpuni mai. ʻOua ʻe te ke sio ki he taʻetotongi. Lau pē hoʻo kupuʻi Losalia. ni, taʻanga naʻe faʻu ia ʻe Kainitaafoʻou. Ko ʻene fakaleuleu ki hono tuongaʻane, ʻa ia naʻe toki fai hono fakanofo. Alamea. Mālie, ʻe siʻa kotoa pē ki ʻolunga. Ko e kau ʻolunga ē. Mālie, mālie. Ko haku ki kau ʻi ai. Kasi ke tonu, ke tonu ka koe. ʻIki fakatangi atu. Fakatangi atu. Faʻē foki eni ʻa Kainitaafoʻou. Taafoʻou ko e punaka. mālō kia Malia Tupu ʻImakulata. ʻOku tauʻolunga, kamata ʻaki ia, kamata ʻaki ko e toke. Mālō. Ka ke faingamālie ko eni ki he pule ngāue, ke fai atu ʻa e lea fakaʻilo, ʻi he ko ia fai pē mo ʻenau fāmili. Tuli pule haki. Tulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Kau totonu. Tapu atu ki he ʻEiki Tangata. Tapu atu ki he Faifekau. Tapu atu ki he Motenale. Motenale ʻo Tolukakina. Ki he kau faleʻi fāmili. Tapu makehe ki he tangata ʻo e ʻaho. ʻAi ai. Kau lōnuku ai he vaka ko eni. ʻI he kelekele, ke puʻa e lotu. Kau kole mei muʻa ha ngofua. Ke kakato atu fatongia. Ko fatongia. Pea kātaki fakamolemole pē. Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi lōloa. Naʻe fanafana mai e Vika Seniale kimuʻa he lotu ke fai pē ha kiʻi lea nounou. Pea malanga mai ʻa Moseniola ʻanenai kiʻi lōloa. Pea ʻoku ou fakakaukau ke kiʻi fakatatau hake pē ʻeku lea ki he malanga mālie naʻa ne fakahoko ʻi he ouau misa ʻanehoʻatā ni. Ko e kiʻi fakatalanoa pē mo e manatu. ʻOku ou fanongo ʻi he ngaahi talanoa pea mo e manatu melie ʻa e ngaahi fakanofo naʻe fai heni ʻi he taʻu eni ʻe 50. Kae talu ʻeku tupu ʻi he palokia Malia Tupu ʻImakulata, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha seminalio ʻe aʻu ʻo taʻu taha ʻene nofo ʻi he palokia. Pea naʻe taku ʻaki ʻa e palokia Malia Tupu ʻImakulata ko e ʻunivēsiti ia ki he kau seminalio. Taimi ʻoku nau ʻosi mai ai mei he ako, ka ʻikai ke nau fou mai he palokia, ʻe toe kiʻi lōloa te nau fakanofo. Ka ʻoku taimālie ai e kau tangataʻeiki pātele kimuʻa, nau meaʻi pē. Ka ko e toki pātele eni kuo fakanofo. Teʻeki ai ke ʻi ai ha pātele pe ko ha seminalio ʻe foki mai ʻo seminalio ʻi Maʻufanga ni, pea hoko hake ʻo tīkoni, pea toe hoko atu eni ʻo fakanofo pātele, ʻoku kei Maʻufanga pē. ʻOku tau fakafetaʻi ʻi he huhuʻi meʻa ʻa e Vika Seniale. ʻOku ou sio maʻu pē ki he fofonga ʻo Halaiano, ko e tamasiʻi angalelei, pea talangofua. Pea felau pē, ʻoku tau taku ʻaki pē, ko e fou mai pē mei ʻapi, mei he mātuʻa. Pea felau pē, kuo ne ikunaʻi e ʻaho ko eni. Tau fakafiefiaʻi ai, ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e tekiteki ʻo e faiva ko eni palokia hangē naʻe fakalea atu e pātele. Ko e faiva ko e mau kiʻi tekiteki naʻe Paʻanga taha sēniti ʻe 50. Ka naʻa ku hanga ʻo vahevahe. Naʻa mou manatuʻi pē naʻe fai e kiʻi taʻalongo ʻanepō. Pea toʻo atu e 50. Kae toe paʻanga taha ki he ʻaho ni. Ke fakakakato ʻaki ʻeku faiva. Naʻa ku lele mai mo ia. Pea ʻoku kakato ai e meʻaʻofa ʻa e palokia. ʻOku kau mai ki ai e kau hiva Hala Tuku Tonga. Naʻe maʻimoa e ʻa Pātele ʻi he taimi naʻe kei tīkoni ai. Pea ko ia ʻoku mau lava mai ai, ʻo mou meaʻi pē ʻoku mau tokolahi, ko e ʻuhinga ko e taʻu taha ʻene nofo ʻi homau palokia. Mau lau pē ia, ko ʻemau tokoua. Pea ko e masiʻi kātaki lahi. Mafu lahi. Pea fie lau ai pē ʻene talangofua, ʻoku fakahoko ai ʻene nofo fakanofo. Pea ko ia ko ʻemau kiʻi faiva ia, te mau fakataha mai pē ki loto ni, taʻalunga pea mo e lakalaka, mo e sōkē, ʻo fakahoko fakataha pē ʻi he hili ko ia pea fakahoko atu mo ʻemau hiva fakamāvae ki he tokotaha ko eni, he kuo ne hoko atu ia ki he lakanga pātele. Ko e faiva foki eni e lakalaka ʻa e palokia, ko ʻenau faiva tukufakaholo mai ʻa e palokia Makufanga, pea mo Makufanga pē. Ka naʻa mau ʻoku faʻa lele mo kamata mai ngaahi fakanofo ko ē naʻe mau faʻa lakalaka. Pea aʻu mai ki he taimi ko ē ʻo Pātele Moseniolo Lava ʻEnosi, naʻe taʻofi ai ʻe Lava e lakalaka. ʻIkai ke maʻu lelei pe ko hai pātele naʻe fakanofo ai. Ko e ʻuhinga pē ko e fele e kau fie vāhenga ʻi he lakalaka. Pea taʻofi ai pē, ka mau foki leva ki he faiva tukufakaholo ʻa e kolo, ko e sōkē. Ka ko ia ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko atu ʻi he hoʻatā ni. Kole atu ki he kau sōkē, ke mou kātaki ʻo meʻa mai, kae fakahoko ʻetau meʻa. Leveleva e lea, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō foki Pule Ngāue, Palokia Malia Tupu ʻImākulata. Fakameʻite, fungani ʻaki e meʻa ʻoku fai he Pule Ngāue, lea mālie he ʻaho ko eni. Pehē moutolu Pule Ngāue, ko Maʻufanga pē ʻoku kē he vāhenga, ʻoku pehē pē mo ʻEua. ʻOku kē ia ʻo iku ʻo tangutu mei he lotu, ʻikai toe mai ia lotu. Ka ʻoku ou toe ʻalu pē ʻo kole fakamolemole, tuku ā e mamahi. ʻOmai ā ke fai ʻetau lotu. ʻOku kē ʻa Maʻufanga, kē pē mo ʻEua. Mālie. Ko ia. Fakatoʻotoʻo mai. Tauʻolunga pea mo e sōkē. ʻI he palokia Malia Tupu ʻImākulata. Tā ha fasi, tā ha fasi ke ʻomi ʻaki. Hangē kuo momoko. Ko e hā, ʻikai ke mou mākona hono fafanga moutolu ʻe ua ni. Mālō. Tā hatau fasi. Ka ʻoku ʻikai ke mākona he ʻaho ni, ʻe toe fai pē kai ʻauhu. Hili ʻauhu, ʻe toe fai pē kai he Mōnite. ʻOsi ko ia, mou meʻa moutolu, toki pekepeke māsima matou ia. Tā pē ngali ka ko e fakatupu ʻa e ʻOtua, ko tahi ē. Ka maʻu mo e ʻofa tō ʻi ʻEua ni. Toʻo taʻetotongi pē. Kole atu, fakavave mai. Moseniolo, hangē ʻoku faikehe ʻetau sōkē. ʻOua te mou ilifia he ʻoku kiʻi sōkē, ko e kiʻi meʻa fakaoli pē ia ʻaku. Ē. ʻAi naʻa kuo nau kē nautolu he vāhenga ʻi mui. ʻAi, mou lea moutolu pē ke ʻai. ʻOua, ʻoua. ʻOua te mou haʻu mo tō. ʻAnepō pē naʻe fakavavevave ai. ʻAho ni. ʻAlu pē ke ʻosiʻosinga mālie. Kātaki ʻEiki Pati. Kātoa, tapu. Kātoa, utou. Tuma, kole atu eni ki he tangata ʻo e ʻaho. Pātele Ryan, meʻa mai muʻa maʻu atu. Check, check, ready? Hello. Pea kātaki, ko e taʻanga ʻoku ʻamanaki ke fakameʻite ai e fānau ko eni, ko e faʻu ia ʻa Vika Seniale. ʻAnenai naʻe tāpō ka punake, ko eni ko e pātele naʻe toe ʻi ai mo e punake. Mou koloa hotau loto faʻē. Tau lau tāpuaki. Ngaahi koloa mahuʻinga ko ia. Mālie mo e fakahā. Sione, ala tokoni. Ko ʻulu ki hena mo Lavea. Ko ʻulu ki hena tō. Teuteu ke soke. Palokia Malia Tuki Makulata. Hili ko ia, ʻoku ʻomai leva e lea mo e fakameʻite. Pea mei he fāmili faʻē, ʻa e faʻē, ʻa e pātele foʻou. Fāmili tamai, ʻa e faʻē, ʻa e pātele foʻou kātaʻi. Lea pea mo hono fakameʻite. Mālie, mālie. ia e sōpea Maʻufanga. Valekino Tatafu. Pea mei Angahaʻa ʻEua. Mālie, mālie. Mālie, mālie, mālie. Mālie, mālie. Punake ia. Valekino Tatafu mei Angahaʻa ʻEua. Mālie. Langi Tau ʻo Tonga. ʻA e melite, ʻa e loto, pea mo e lotu. ʻI he maʻalali, pea mo e fiefia ʻaho ni. ʻOku ou ongoʻi ʻetau taʻe fakakoloa atu. ʻEku masiva lea, ʻi he aoao, ʻi he ʻotu lea, ke fakafofonga atu ʻaki ʻa e fiefia ko eni pea mo e māfana pea mei he tafaʻaki tamai mo e faʻē ʻa Halaiano. Lele pē ʻo vakai ʻi he koloa pea mo e laumālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku te ongoʻi noa pē ʻi hoto loto. ʻOku ou manatu ki he fatu e taʻanga ko ia lakalaka ʻa Māsila ʻa Kealoa ʻanenai, naʻe ongona mai. ʻE tama tuʻu he faʻē. Ka ko e fakalea ia ʻo e taʻanga ko eni, tama tuʻu he faʻē, pea mei he fala ʻa Sētane. Pea mo e toa ko Poka. Ko e moʻoni, moʻoni, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho tama tuʻu he faʻē. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ou lea, ko e ʻaho ni ʻoku taki hifo ʻa e meʻa naʻe fakatoka ʻo hili he funga fata, pea taki hake pea mo e toka lalo, ʻo e teʻi ai ʻa e meʻa fola, ke ʻosi, he ko e ʻaho ia tama tuʻu he faʻē. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻa ʻeku masiva, ʻa ʻeku fiefia, ke fakamālō atu fakakaka, ʻi hoku pangai, ʻe kau e ʻaho ni. Pea mo e teke langi kuo fai. ʻIa nge, kuo ke taulanga, ke fatongia, ko e faʻē. Ko e meʻa ongo, ko e masiva. Ka ʻoku ou feinga pē ke kiʻi fanongo pē ko e hā, ʻoku ou laveʻi ʻoku tuku fai la taulanga. ʻIa ʻoku, ʻoku mālō lahi eni. ʻI ha taʻu, ka ko e kāinga ʻe fola nima ʻe ʻaho ni. ʻIkai te u ofo au. Mo ne lea kaka kau fonua. Ko e malamala ʻi ʻakau lahi, ko e hulihuli, ko e ʻakau tokotaha. ʻA e fatongia kotoa pē ʻo, ʻoku ou ongoʻi ʻoku mateke ʻolunga e pangai ni. Puli ai masiva tau taʻi pakula. ʻOku fiefia. Fakaʻosi pē, ʻa e kiʻi taʻanga ʻoku pukepuke ʻi he lausiʻi, ʻoku tuku fakaholo. Ko e meʻa naʻe fai ʻi he ʻaneafi, ko e kiʻi tangata ke tō pō vai, pea mo e tao. Pea mau tali, tau tahi, ke kau. ʻI he tau he pangai, pea mo e tau toafa. Mo e tau fale moa. Pea ni fie tangata ai. Kae tālunga mo e hake lotu faka-Kalisitiane 1826. Ne mui fonua ʻi fō pea ʻomi atu ʻa e misinale ʻo sivi he fanga keitai Kolovai. Ko e fanga ia ʻo e kui ko ia ʻa Halaiano. ʻOku pukepuke tuku fakaholo mei he ʻaho ko ia mo e ki he ʻaho ni. Ko e fanga ko keitai naʻe sivi he lotu. ʻIo moʻoni, keitai. Pea toki ʻave ke ʻave ke tui kanoko. Pea talu mei ai. Ko e koloa ia ʻoku pukepuke ʻi he ʻaho ni. Pea laku ai pō vai, mo e tao. Kae lele. Pea moʻoni lotu. Ko hono tātāhuli eni. ʻOku fai ai e fiefia ʻia Halaiano. ʻI he fanga ko keitai. Ko e mau kiʻi taʻanga ko ē naʻa mau pukepuke, ko pē ʻo fakalea. ʻIlonga ha sola fie folau. Haʻu ke ta tuli ki he fanga tokelau. Kau taki ha mamata ki ha kau tapu. Langa e masila, mo ta hī atu. Tala, ke ke paki e mangamanga, mo ke fakalaukau. Mālie, mālie. Ko e ʻaho ni, kuo taki mamata mai ʻe Alaiano, Tautahi Pakulāhata, ʻi funga fonua. Laku e pouvai pea mo e tao. Haʻu ʻo mamata. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito ko e pangai ʻo e motu he ʻaho ni. Lea taka tau fonua. ʻOku holo e misi ki he ʻovava. Pea ʻoku tau e lei pea mo e tofuā. Ko e ʻaho ia ko ē. Fakamālō lahi atu. Koloa ia. Fai ai paki mangamanga he ʻaho ni ko e fakalaukau. Fakamālō lahi atu. Katinali, Mafi, Tokoni, mo e tataki fakalaumālie. ʻI motuʻa na, hoko atu ai misiona fakalaumālie. Ke u paki ai mangamanga mo fakalaukau. Leveleva fakaʻoha kaitau. Mālō, mālō e mālie lea. Hoko mai pea mo hono fakameʻite. Fungani ia ke koloa. Lea mālie ko ia, ka me fakaʻaho. Tamai, ʻa e faʻē, ʻa e pātele. Heke, kole atu kinautolu, ʻaho ko ia, taimi eni. Hili e ouau ʻEkeke, ʻe ʻoange faingamālie, meʻa ai ʻa e ʻEiki Tokoni Palēmia. Meʻa ʻi he kātoanga. Teuteu mai, pea mo e ngaahi fakameʻite kehe pē, siʻisiʻi pē. Mahalo ko e hā ngā hoa. Fakakakato ki he ʻaho. ʻAho pē ʻe taha ʻoku tau pule ki ai. Meʻa ʻe fakalāngilangi. Fai pē. Kau mai, fakameʻite ke kakato. Pea ia naʻa tō ha taha ʻana. Mālō. Keke, ouau ʻEkeke. Keke ʻaho. ʻO tolu. ʻAho ko ia. Taimi ni. Kole atu ki he tangataʻeiki pātele ʻo e ʻaho ni, ke ke meʻa mai ke puhi e keke ʻo e ʻaho. Fakatotolo, mālō. Mālō, mālō. Monūʻia ho ʻaho, mo e ʻaho kotoa ho ui. Ke monūʻia Fatahalaiano. Ko ʻenau lotu kotoa ʻi he monūʻia ho ʻaho, mo e ʻaho kotoa ho ui. Ke monūʻia Fatahalaiano. Ko ʻemau lotu kotoa ia. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō, mālō. Mālō ʻaupito, ko e keke ʻo e ʻaho ni, ko e keke ia ʻa Koli Samuela, mei Lanai. Mālō ʻaupito. Mālō, lava ia e ouau ʻEkeke, ʻoange ko e fau, ʻi heʻetau fānau lātaki mei Palokia Maʻufanga, ʻoku ʻikai ke tau maʻu meʻatokoni, taki ʻAositelēlia, kātaki ʻo fakanofonofo mai fānau ko ena, naʻa nau tangi. ʻOange faingamālie ko eni maʻa e Tokoni Palēmia, ke fai ʻene meʻa, mālō. Hūfanga pē ʻi he talamalu kakato ʻo e lotu, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Vatulele. Kae ʻatā mo au ke u fai pē ha lea. Neongo e māʻuloloa e ʻaho, ka ʻoku tau fiefia ʻo haka he langi ko ʻetau, koeʻuhi ko ʻetau fānau tama, kuo ne aʻusia ʻa e tēpoki foʻou ko eni. ʻOku tau haka he langi ko ʻetau, ʻo fakamālō ʻi ʻi he fua mafimafi, ʻi he taki hao ʻoku fai maʻa ʻetau fononga, pea tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e uike ʻe tolu mei heni, naʻe tala kātoanga mai ai kiate au ʻa e pātele ko Moale Lakalaka. Ko e tala kātoanga foki, tala maʻu mai pē kiate au, taimi kotoa pē ʻoku hoko ai ha meʻa ʻi he ʻapi ko Vatulele. Fakahoko mai kiate au, fai ʻetau kātoanga lahi he ʻaho 27 ʻo Sune. Ko e uike kuo ʻosi, tala mai he palēmia kiate au, te u ʻalu ki Haʻapai ki he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana. Ke nofo pē heni ʻo hoko atu ʻetau ngāue. Ko mautolu foki ko e fakataha ʻa e Kapineti, ʻoku fai maʻu pē ia he Falaite kotoa pē ʻe 10. Ko e talaange ki ai, ʻoku ʻi ai e tala kātoanga kiate au, pea ʻoku mahuʻinga ia. Kapau ʻoku ʻikai ha lao ke fai maʻu pē he Falaite ʻetau Kapineti, pea ʻoku ou kole atu ke fai muʻa he Tuʻapulelulu, kau lava ʻo folau ki ʻEua ʻi he kātoanga ko eni. Naʻa ne ʻeke mai kiate au ko e hā e kātoanga. Ko e tala. Ko e taʻu eni ʻe 50, fakahisitōlia, ko e toe fai ʻa e nofo pātele ʻi hoku vahefonua. Ko e fānau tama eni ʻa ʻEua. ʻOku ou tuʻu ʻo fai ʻa e lea ko eni ke fakafofongaʻi atu, fakalangilangi ʻa e vahefonua. ʻA e lau ʻe ʻaho ni, ke fakafofongaʻi atu ai pē, pea mo e puleʻanga. He ko e ongo fala māhanga ia ʻoku fai ai ʻetau fetāʻutuʻu, ʻo fai ai ʻa e fatongia ʻia Tupou pea mo e kakai. Pea ʻi ai ha meʻa ʻoku hama ai ʻa e puleʻanga, pea ʻoku tangi ki he siasi ke fai mai ha tokoni. ʻOku lau monū mo lau koloa ai ʻa e kakai ʻo Tonga. Koeʻuhi ko e fetākinima ʻa e ongo ʻōlive ʻe ua, kae mālohi ʻa fonua. Fakalangilangi, ko au foki ʻoku ʻi ai ʻeku fepikitaki makehe pē mo e siasi. ʻOku fanga kui foki au naʻe tupu kinautolu he Uēsiliana. Ka ko e fepikitaki ko eni ʻi heʻeku lēvolo fakafāmili pē ia ko ē ʻaʻaku. Ko e foha lahi, naʻe ako he Kolisi ko ʻApipanilolo. ʻOku ʻi ʻAositelēlia ia ʻo ngāue ai. Ko hoku kiʻi ʻofefine, naʻe hiki ʻene faʻē ki Fisi ʻo ngāue ai, pea na ō. He ʻalu ʻo hū he lautohi ʻa e siasi ʻi Suva, ʻoku ui ko e Saint Anne's. Pea ʻosi pē ʻene sivi mei ai, ʻo toe ʻalu pē ki he ako ʻa e siasi, ko Saint Joseph, ʻi Suva pē. Pea ʻoku ʻi ʻAositelēlia ia ʻi he taimi ni, pea ʻoku ngāue ai mo kumi haʻane moʻui. Ko hoku foha ʻe taha, naʻe kamata ako pē heni. Pea fakaʻosi ki Senē. Toe ʻalu pē ʻo hū ki he ʻapiako ʻa e siasi, ko Saint Joseph, ʻi Hunters Hill ʻi Senē. Hangē pē ko ē ʻoku ke meaʻi ko e motuʻa ni, ʻoku fai fatongia atu pē he tafaʻaki, pea mo e kōvana ko eni ʻo e Pangikē Pule, ka ko ʻetau motuʻa ko hoku tokoua ko Pasifika Toke mei ʻEua ni pē. ʻI he kiʻi poate ʻa e ʻapiako ʻaho Panilolo, ʻo lango vaka atu pē ʻi he fatongia ʻoku fai ʻe Feituʻuna ʻi he siasi mo Tonga. Mei he kiʻi ʻapiako heni ʻoku tau hingoa atu ki he Feituʻuna, ko e kiʻi kinitakāteni Kātinali Mafi. ʻO e talu ʻeku hū ʻo fakafofonga, ko e hā pē meʻa ʻoku ʻi hoku nima, ʻoku tolotolo fakatafaʻaki mai pē ʻo ʻange ki he puleako. Fai ʻaki ena ho fatongia ki he fānau. Ko hono ʻuhinga, he ko e kiʻi ʻapiako pē eni ʻoku ʻaukau mai ki ai ʻa e fanga kiʻi fānau mei Houma lele ʻo aʻu ki Kolomai. Ka ko e ʻaonga ia ʻo e ʻapi ko eni, ʻa e ʻapi ko Vatulele. ʻOku fai ai ʻa e namoa ʻo e kahaʻu ʻo e vahefonua ʻEua, ʻo e kahaʻu ʻo e lotu. Ko ʻanepō, ʻoku foki atu he hili ʻetau kātoanga. Mou manatuʻi pē ko e Facebook ʻa ko e meʻa ʻoku lahi ngāueʻaki he tokotaha kotoa pea ʻoku sio hifo he ngaahi tā ʻanepō. ʻo ʻetau kātoanga mo pehē mai kakai ʻe niʻihi kia au. Fakaʻofoʻofa moʻoni hoʻomou tama naʻe fakanofo pātele. Kei siʻi. Ia matamata lelei. Ko e talaange ʻo leva. ʻOku ou tui ʻoku totonu ke tau lāunga ki he ngaahi siasi. He ko e hā e meʻa ʻoku nau ʻave ai e kakai ʻoku talavou mo hoihoifua ke nau ō nautolu ʻo faifekau mo tāupoʻou mo pātele. Ka tuku mai e toenga ke fēfē. Kātinali tuku pē au ia mo fotata. Ke ma toe feifeinga atu pē. ʻOku mahino ʻe he motuʻa ni ʻoku aoao kakala ʻa e fili ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai ke tala ʻene ongoongolelei. ʻE matamata lelei ʻa loto, ʻo tatau pē mo e matamata lelei ʻi tuʻa. ʻOku ʻikai foki ke foʻou kiate au e ʻapi ni ʻe Kātinali Mafi. Koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ʻapi ni, ʻoku tala mai pē ke u lele mai ki ai. Pea ko e hā pē ha ngāue ʻe fakahoko heni ʻe he pātele, ʻoku ma fakahoko pē ia koeʻuhi ko e lelei ʻa e vahefonua pea mo e ngaahi kolo. ʻOku ou fai pē muʻa e kiʻi talanoa eni ke fakaʻosi atu e kiʻi meʻa. Ko e anga pē ʻo e talanoa, kapau ʻe fehālaaki ʻeku hanga ʻo fakalea. Ko e heliaki pē foki he ko e malaʻe kehe eni ʻoku ou lea. Malaʻe eni ʻa e lotu. Ko e anga pē e kiʻi talanoa ko e hangē hano fakaanga pē ʻo e talanoa ʻi he ui ʻo ha taha. Ko e talanoa ʻoku pehē ni hangē ha fananga. Kamata pē foki e lea ko e tokua, ko e fananga kotoa pē, kamata pē foki e lea ko e tokua. Tokua naʻe ʻi ai ha ʻenipola, naʻa ne tala ki he kakai kotoa pē hono puleʻanga, ke nau takitaha foki ki hono kolo tupuʻanga, he ʻe fai e tohi kakai. Pea tuʻu e tokotaha kotoa pē, ʻo takitaha ʻalu ki he feituʻu naʻe tupu ai. Naʻe tuʻu hake ai ha tokotaha ko e Mesianeti, ʻo haʻane pōpula ʻo kei taʻu 10. Pea na foki ki he feituʻu naʻe fanauʻi ai e Mesianeti. Pea tokua naʻa ʻoatu atu kuo poʻuli, tokolahi e kakai he feituʻu ko ia. Ka koeʻuhi ko e ngaʻuta ʻa e kakai, ne ʻikai fakatokangaʻi ʻe he Mesianeti kuo moulu atu ʻene pōpula ʻaʻana ʻo hola, kei taʻu 10. Ka ko e talanoa eni ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ia naʻe hola he pōpula. Hola ʻo ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke hū ki ai, pea naʻe maʻu e ʻana ʻo hū ki ai. Koeʻuhi ko ʻene helaʻia pea tō ʻo mate mohe. Ka ko e meʻa naʻe ake ai ʻene mohe, ko e tuʻuapō ko ia ʻoku fanongo ki he tangi ʻa e pēpē. Ka ʻikai ke lea, kae sio pē ʻoku tangi ʻa e pēpē ʻoku ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa. Pea taimi siʻi pē ʻoku sio, ko e kau tangata ʻe toko tolu ʻoku nau hū mai. Ko e foaki ʻa e meʻaʻofa ki he kiʻi tamasiʻi naʻe toki fāʻeleʻa. Pea toe moulu atu ia ʻo ʻalu. ʻOsi mei ai e ngaahi lau taʻu, kuo maʻu ʻene ngāue ko e tangata tānaki tukuhau. Pea ʻalu holo he ngaahi vahefonua ʻo tānaki mei he kakai ʻa e tukuhau ke ʻave ki he puleʻanga. Toko ua ka ʻalu atu he ʻaho ʻe taha ʻene tuʻu he feituʻu ʻe taha, ʻe tānaki e tukuhau mei he kakai, ʻo ala mai e nima mei hono peʻe. ʻO ne tafoki hake ʻo sio ki ai pea ne pehē, ko e tangata ko eni naʻa ku ʻosi sio au ai ʻi muʻa. Ko e tangata ko eni ʻoku ou tui, ko ia ē naʻe fanauʻi ʻi he ʻana naʻa ku hola ʻo hao ki ai. Hanga hake e tangata ʻo ʻulu loloa pea kofu hili. Talaange ʻe he tangata, tuku e tānaki tukuhau, haʻu ʻo muimui ʻiate au, ke ta ō ʻo tānaki laumālie. Ko e ʻaho ni, Pātele Laiane, kuo ke tali hoʻo ui. Ko e ui mei langi. ʻE fuʻu ho kava, ko e kava eni. Ke fai ʻaki ho fatongia ʻi he siasi, mo e fatongia ʻi he fonua. Naʻe ʻeke mai ʻe he fāfā fakalāngilangi kiate au, ʻanepō pe te u foki ʻafē, pea u talaange, kiʻi tuki foki pē he Mōnite, ka ʻoku leva kuo ʻosi ʻetau kātoanga. ʻO fakalāngilangi e tehina ko eni. Ko e kiʻi tokoua, ko e kiʻi tuongaʻane. ʻI he ʻaho tau kole ai ʻene ngāue lelei maʻa kitautolu. Kiʻi tokosiʻi e kau faifekau mo e kau pātele hotau vahefonua. Mahalo ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa pātele he lahi ʻetau kē he faiva mo e meʻa ko eni. ʻIkai ke tau nofo ki he lotu. Ko e toki ʻosi eni hono fakahā mai he Potungāue MEIDECC kiate au, ʻa ia ko e taha e potungāue ʻoku ou tokangaʻi. Kuo ʻosi fokotuʻu ʻi he fale ko eni ʻa e Starlink. Ko e fale foki ko eni, fāfā lāngilangi, ʻoku ou fakamālō ki he siasi, ʻoku ou fakamālō ki he pātele ʻi hono fakaʻatā ke fai ai e pō ako ʻa e fānau ʻoku nau sivi. ʻI he holo ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku mau ō mai ʻo fokotuʻu ai ke fai ʻaki ʻenau ako. Kuo mau ʻosi ʻave ki ai ʻa e meʻangāue ke fai ʻaki e fatongia ko eni. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻi hē ʻa e Starlink. Pea ʻoku ʻatā leva ia ki he fānau ako ke fai ʻaki ʻenau ngāue ki hē. Ka ʻoku ou kole pē ki he pātele ke fakaʻatā muʻa mo e kakai ke nau ō mai ki ai. Nau ō mai ki ai ʻo ngāueʻaki he taʻetotonu. Mou tā ki muli homou ngaahi fāmili ʻo kole. Mou tuʻuaki ki ai homou koloa. Mou lava ʻilo ai ha ngaahi fakamatala ʻoku fekauʻaki mo e moʻui lelei. Mo ha ngaahi fakamatala te ke maʻu ai koeʻuhi ko e lelei ʻa e kolo. Pe ko e lelei ʻa e fānau, pe ko e lelei ʻa e fāmili. Ka ko e kuo ʻatā ʻa e meʻangāue ko ia ke fakahoko ʻaki ha ngāue ʻi he ʻapi. Ko e ʻapi ni naʻe ʻiloʻi pē ia he ako. Kei siʻi hake au talamai fai heni ako, naʻe ui pē ko e ako kopi. ʻI ai e fānau mei ʻOlonua naʻa mau toʻo ako, ʻo Lautohi naʻa nau haʻu nautolu ʻo fakahoko ʻa e ako heni. ʻOku ou fakamālō kia Pātele Manopo ke ko kena ʻoku ʻosi fakalele e mā. Te u ʻi ʻAkapulu ʻi Tīsema, ko ʻene fakakaukau ke toʻo mai e fānau mei he ngaahi nunuʻa kovi ʻo e ʻahiʻahi ʻo e hala fononga ʻoku fakahoko ʻi he taimi fakafiefia ʻo e māhina ko Tīsema. ʻOku lava ia pea ʻoku mau teuteu atu ia toe feʻauhi ʻe taha ʻi he taʻu ko eni. Ko hono fakaʻosi, ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō atu fakataha. Fakamālō atu he tau tama lelei. Fakamālō atu Langiloloa, tau fonua lelei. Fakamālō atu Pātele Tomale Lakalaka. Fakamālō atu he tau kakai lelei. Moʻoni lahi ʻa e lea ʻanepō ʻa Mōseniolo, ko e kakai, ko e kakai, ko e kakai ko ia. ʻOku ʻikai ke nau ʻi ai, ʻikai mahuʻinga ʻa e meʻa ia ʻoku te hanga. Fakamālō atu fāmili, ngaahi maheni, kau ʻaʻahi mei Tongatapu, mei he siasi, ʻo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Fakamālō atu kuo mou kele. Kae toe fēfē ʻetau tamasiʻi ʻEua ʻo aʻu ʻi he meʻa naʻe fakaʻamu ki ai. ʻOku tau talamonū pē ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he kahaʻu ʻo ʻene fai fatongia. Fai fatongia he lotu, ka neongo ia, ʻi heʻene fai fatongia maʻa e kakai ʻo e fonua. Leveleva e malanga ko eni. Fakamālō lahi ki he Tokoni Palēmia ʻi he meʻa lelei mo e koloa, mahuʻinga, fakakoloaʻaki ʻa e kātoanga. Ko ia ʻoku kole atu, hoko atu ʻetau polokalama. Fānau Lātaki mo ʻenau fakameʻite. Hoko mai he taimi ni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ko Vatunele, ko e kelekele ʻo e lotu. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu tangataʻeiki Kapinali. Tapu ki he tangataʻeiki Palēmia. Pea pehē foki ki he tangataʻeiki Tokoni Palēmia. Pea pehē foki ki he kau fakaafe Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he kelekele ko eni. Tuku muʻa ki he kiʻi finemotuʻa Tuhani ke ne fakahoko atu ʻa e fafana, ʻa e lātaki, ʻa e palokia. Ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakaveʻite ʻe he taʻahine tokoni palesiteni ʻo e lātaki. Koeʻuhi ke fakaholo pē ʻa hoʻomou meʻa, pea mo kau atu ʻi he fatongia mahuʻinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ʻe tolu ko eni. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 500. ʻOku kole atu ki he tamasiʻi fakanofo, Pātele Halaiano, ke meʻa mai muʻa ʻo huuʻi ange ʻa e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, pea toki hoko atu leva ʻa e fakaveʻite tuʻa. Mālō ʻaupito. Mālō. Faʻē ia e lātaki ʻo e palokia. Fakahoko atu ʻenau meʻaʻofa e fānau lātaki ki he taha ʻo e mēmipa tutuku ʻo e lātaki ʻo e palokia. Ka kuo ne ʻi ha tuʻunga ʻoku makehe pea mei he lātaki ʻo e faifekau. Mālō fānau. Hili eni ʻe hoko mai fakaveʻite pea mei heʻetau fānau, mei he kāinga pea mei he fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana Vāhenga Hā ʻi he hili pē ko eni. Mālō. Mālie, mālie. Mālie. ʻIte. Mālō atu e matanga ʻe mo e māʻopoʻopo. Sefana, ʻoatu ʻenau tauʻolunga. Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole pē, faingamālie kuo maʻu, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Mafimafi. Ko e pē ko e kei fakakoloa, ka kei tuʻuloa pē ʻa e feohiʻanga ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole pē faingamālie ko eni, ko e anga foki e tuʻu ʻo e siasi ʻi Ngāhā, ko e siasi pē ʻe ua, ko e Siasi Uēsiliana pea mo e Siasi Katolika. Ka ko e tui pē makatuʻunga ai, ko ʻemau fanga kui ko e kakai naʻe poto, talu pē mei Niuafoʻou ʻo aʻu mai ai ki heni. Pea taha ko e kolomuʻa foki heni ʻo e kāinga pea mei motu. Pea ʻoku pehē pē anga ʻemau nofo heni ʻo fekoekoeʻi pē ʻi ha fatongia pē ke fai. Ko ʻemau lele mai pē mo e Sētuata, kau mai ki toʻutupu ʻoku mau kei ʻi heni. Mau pē mautolu ke mau lave he fakaʻofoʻofa, pea mo e mahuʻinga ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, kau mai ngaahi ʻaho tau fononga ia. Pea mau kole pē ke ʻai pē muʻa ha mau kiʻi taupasi. Ngā pē nā pē ʻoku ʻaonga, ha kiʻi lukuluku kuo fai ʻe he fānau ko eni. Tama pē ʻaonga atu ʻe tamasiʻi pātele, koeʻuhi pē ko e hala fononga ʻo e moʻui ni. Ka ko ia ai, kole pē ki he kau tā meʻa, taʻimaʻa mau langi, ko ha pē faʻahinga fasi. Ke vave pē mo maʻamaʻa pē, mo tuai pē, ka meʻa pē ko e te mou lava taʻi mai he efiafi ni, ka tuku ke mau fakameʻite he loto malaʻe. Mālō tuʻa pā. Mālō. Mālō Charles. Meʻa ʻa e faifekau mo e Sētuata ki he konifelenisi. Ke nofo mai pē ha kakai ke fakakakato e fatongia. ʻAi! kole ai ki he faifekau, pātele foʻou. Fai haʻane meʻa, meʻa ʻanepō, toe meʻa pē he ʻaho ni, toe meʻa pē ʻapongipongi. Ko ia, faingamālie eni. Pātele Halaiano Maohea. Mālō. Hili pē ko ia, teuteu mai e vakaʻeke. Sōkē ia ʻi Maʻufanga kae vakaʻeke ia ʻi ʻEua. Ko ʻena kehekehe. Mālō atu. Muʻa ke u fakamalumalu atu pē, fakatapataka siasi pea mo e fonua ne kamata ʻaki e muʻa kau muʻa kea. ʻAtā mo ko e ki taimi ʻoku nofo eni. Fai pē ai ʻa e talanoa, fai pē ai ʻa e vahevahe. Fakaʻosi ʻaki ʻa e fakamālō. ʻUluaki ʻo e talanoa, ʻa hono feingaʻi mai ko ia ʻoku ke u tō mai ko ia ki ʻEua ni ke lava e fakanofo. Ko e ʻaho naʻe ʻikai ke u ʻiloʻi pe naʻe anga fēfē, ka ʻoku ou tui pē ko e tataki pē ia ʻa e ʻOtua. Naʻa ku lea atu pē ʻi Maʻufanga fakataha ʻi he inu kava. Ko e taimi pea mo e founga ʻa e ʻOtua, ko e taimi pē ia ʻoku lelei taha. Naʻa ku ʻikai ke u ilifia, pe te u manavahē, pe ʻe toloi ʻa e fakanofo, naʻa ku toe fakapapau pē, kuo pau pē ke u ʻi ʻEua ni he ʻaho 27. Ko ia ai he ʻaho 26, ʻaho 25, teuteu ko ia, fakahoko ange ke mau fai fononga mai pea mo e palokia Maʻufanga he ʻaho 26. ʻO fakahoko ange ʻoku toloi e vaka. ʻOku ʻikai ke toe lava Maʻufanga ʻo tangutu maʻu. ʻEnau fuʻu fiemaʻu ke fai mo ʻenau tūʻuta ʻi he taulanga Nafanua. Mau fakataha pē mo Moseniolo ʻi Lalofale, fakataha ʻi hono tēpile ʻi Lokava, ko e fakalatalata pē ʻo e kāinga. Ke nau kiʻi holoholo, ʻoku pule pē ʻa natula. Aʻu mai ki he pongipongi hono 26, ʻoku ou ʻā pongipongia pē ʻoku ou hangehangē pē naʻa ku ongoʻi ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko. ʻIkai ke u nofo homau ʻapi, ʻoku ou mavahe ʻi he kiʻi kā ʻoku ʻomi ke u ngāueʻaki. ʻO lele ʻo kumi ha meʻa ke feingaʻi mai ʻaki motu ni. Aʻu ki he kau polisi, kole ʻa ʻenau vaka fakahaofi. Pea mai ke fakatatali pē, pea aʻu ki he motuʻa pē taha siasi, ʻo toe kole pea mo ʻene vaka. Ke ʻomi pē pea mo e tali tatau, ko e manavahē ki natula. Naʻe fakafoʻou ʻo tā mai ʻa Moseniolo, ko e vakapuna ʻoku tali mai kiate koe. Tā mai ʻa Moseniolo ko eni ko e ʻosi 26 ia pea mei he valu. Puna mai e vakapuna ki ʻEua ni he hoko ʻa e hiva. Taimi ko eni ʻoku ou lolotonga ʻi Houmakelikao, pea mo e puleʻanga lahi ko ia ʻo Maʻufanga. ʻOku sio mai e puleʻanga lahi, tala pē ke hohaʻa, tangutu pē ʻo siosio ki muʻa. Malele mai ki ʻapisiasi, hohaʻa e leʻo ko ia ʻa Moseniolo, pau kātoa pē ʻo siosio atu pē ʻo tali ʻio. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toʻo, ko e kiʻi vala pē, koloa pē ke u aʻu mai ki he funga fonua. Fai fononga mai mo e puleʻanga lahi, ʻoku ou manavasiʻi naʻa ku ʻomi ange e maka he vakapuna. ʻE matuliʻi pē ʻo maʻu ʻa e taimi ko ia ʻo e vakapuna. Tali mai pē ke fakafononga mai e motuʻa ni. fai ko ia ʻa e fakanofo. ʻI he lolotonga e malele atu, ʻoku fakatata mai ʻa e Puleʻanga Lahi. ʻIkai ke ke siʻi hohaʻa, ʻoku malimali pē. Pea ne toe tali pē ʻe ia ʻa ʻene lea. Uē, ngalo ia au ko e fuʻu lēua. ʻE fai atu e hohaʻa mo e ʻosiʻosi ivi, ka ke fai mai pē ko e sio. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ki he Puleʻanga ʻe ka aʻu mai e motuʻa ko eni, ka ko e meʻa kotoa naʻe haʻu pē pea mei ʻolunga. ʻE Katinali naʻe siʻi telefoni ange, ko fē ʻa e tamasiʻi ʻoku ʻamanaki ʻo ʻuhinga ʻi tautolu mai ki he ua. Ka aʻu mai leva e motuʻa ko eni, ʻoku ou fakamālō lahi atu ai Mōseniō. ʻIkai ke u lave ʻo ke lava pē koe ʻo taʻofi e vakapuna ko ia. Fai fononga ke fakaheka mai ai e motuʻa ko eni. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻAho ko eni, kāingalotu ʻo e funga fonua. ʻI he fola ʻosi, nima ngāue, ʻosi kia Velenga. ʻOku mou fakahā mai he ʻaho ko eni. ʻOku teuteu pē ʻa Niu. ʻOua taha nai kimuʻa ʻi Misa, kotokoto pē ʻo kiloki. ʻOku ʻoange ʻa e pātele tauhi palokia, pea ʻoku ou fakamālō ange au ki ai. ʻOku ou sio ʻoku ʻikai pē ke lava ʻo mohe. Ke feinga pē ke tonu ʻa e meʻa kotoa, ka mo e teuteu. Fai ki he ʻaho ko eni. Ka ko e lea eni ʻa e tauhi palokia. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ia ke fakamālō. Ko e ngāue pē ia kuo pau ke fai. Ka kuo mole hono tāpuaki ke toe fakamālō. ʻOfa lahi atu kiate koe ʻe tauhi palokia. Mālō e toʻo foha. Mālō e taki lelei ange pea mei hotau kiʻi motuʻa. Kuo ʻOtua pē ʻi Maʻufanga, kae ʻikai pē ngalo e motu ko Tonga. Ka ʻoku ou fiefia lahi, kuo maʻu ʻa e ongoongo pea mei he tangataʻeiki Mōseniō. ʻE folau atu ʻa Maʻufanga kau kiʻi nofonofo ʻi Uani. ʻIkai ke fuʻu fuoloa, ko e fakalea. ʻO fai pē lotu. Ka ko hotau ui ia, ko e hā pē meʻa ʻe tala mai, ʻikai tala mo ko. Ka ʻaho ʻe tolu, mālō. Pea kapau te mau foki fakataha pē mo ʻetau Maʻufanga, mālō pē mo ia. Ka ko e fakakātoa, ʻoku mau ʻofa atu, fakamālō lahi ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē. Tau lōnuku mai ki he pangai ko ia ʻo Vatulele. Mālō lahi ki he Katinali ʻene kei kātaki. Kau ngā mai kau taʻahine tāupoʻou ʻo Pātele. ʻOku ou tui kuo ʻosi foki ʻa Maʻufanga ia ki honau nofoʻanga. Fakamālō atu Maʻufanga he faiva mālie. ʻIkai ke mou nofo mai ʻo sio he faiva ko ia ʻa e funga fonua. He meʻa ko ē ko e heke. ʻE, fakakātoa ʻoku mau fai atu ki moutolu, ʻofa atu. Mālō. Mālō ki he meʻa ʻe. Teuteu mai Vakaeke. Hili e Vakaeke. Pea meʻa ai pē kau faiva ki lalo, ʻe u fakahoko atu e kiʻi lea fakamālō. Kae toki ʻoange leva e fakalāngilangi ke fai ʻene aofangatuku, mo e tuku ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Fakamālō atu, fakalāngilangi siʻi kei meʻa, ko e ʻaho eni ia naʻe kei ki ai. Ko ia ʻoku Fakamālō lahi atu kau mai kau fakaafe. Holo pē ʻo meʻa. Fai atu e kiʻi fatongia fakaʻosi ko eni. Mālie, mālie. Ko e naʻe tā e Maʻufanga. Ko e faiva ia ko e Makaeke. Mālie. Faiva ia mei he palokia. Punake, Māsila ʻi fonua lahi. Mālō. ʻE ua kotoa pē ʻi he langi tuʻa. Fatongia lea. Fakataki. Kole ʻa e faingamālie mo pangai. Fai atu mo e kiʻi faiva tukufakaholo ko e kāinga mei Tokelau. ʻE tuku pē muʻa ke ʻuluaki ke ʻalu ki Puipuituʻa. Lava mai kāinga mei Nukufoʻou. Ka kau siʻi lau fakakoi hanga fakatapu. Ina ne kotoa mai mei ʻUvea mo Futuna. ʻA e feituʻu ʻe fofo ai e maama lotu he Pasifiki. Neongo naʻe hanga ʻe he fakakui ʻa Pātele ʻo fakapoongi ʻa e māʻoniʻoni, ka ʻoku tau lotu he ʻaho ni ke te fai ai e kāinga mei ʻUvea ʻa e kiʻi faiva tukufakaholo ko eni ʻo ui ko e Makaeke. Ko e tukutuku mai kāinga ki heni taʻu ʻe 46. Ni nau lele mai pē mo e kiʻi faiva ki heni ʻo toki movete atu ʻo ui ko e Sōke. He ko e veesi kotoa pē ʻo e faiva ni kamata ki he Sōke. Sōke, hoko atu ai. Pea ui ai pē ia ko e Sōke. Ka ko e tala tukufakaholo ki he faiva ni ko e Makaeke. Lava atu kau muimui māʻoniʻoni. Kole ki he Tuʻi ʻUvea ke Lavelua ke ʻomai pē muʻa ha ngofua. Tuku ake mepa. Ko tatu. Ko mai māʻololo e pō. Mo e ʻaho. Sai. Keu keu. Mālie, mālie. Hei, hei! Hei, hei! Keu! Mālō, mālō. Mei muli. Pongi, pongi. Mālie, mālie. Hoko atu ki Futuna, hoko atu ki Futuna. Mālie, mālie. ʻI ai pē, ʻoku mei nofo kāinga. Atu, atu mai e mau, teuteu. ʻAi pē ia, ʻai pē ia. Atu, teuteu. fēfē ke taha ko mālōlō e ʻaho. Fai ʻa te moi. Te moi. Mālō. Mālō, kātaki, meʻa hifo ai pē ai. Meʻa hifo ai pē lava ai. Meʻa hifo lava. Kātaki he, ko lava atu. Fakatulou atu. Hūfanga he talaʻofa kakato. Kamata ʻaki ʻa e kātoanga maʻalae ʻo e ʻaho. Tuʻu ke fakakakato e fatongia. Ka ko e fatongia fakamālō e ʻaho. ʻIkai ke fakafofongaʻi atu mo Taʻahine Taupoʻou. Siʻi seminalio. Pule ngāue lahi. Kau maʻa kau pule ngāue. Tauhi lahi. Kau maʻa hono kau tauhi. Neongo pē naʻe ʻikai ke nau lau e kole hūfaki ʻa Neuhu. Ka ko ia. Fakatapu atu. Vika Seniale. ʻE ko ki he Tokoni Palēmia. Ka ko hoku taʻokete. Ka mei he fuʻu fonua. Fakatapu atu. Pule kautaha, Taupoʻou ko Lalamea. Kau faifekau. Kau taʻahine Taupoʻou. Fai ai mo e folau. Teke ka mo e poupou. Ke tehina koe. Fanongo pē sasala e talanoa, taʻu ʻe 50. Ko ki muʻa e taʻu ni. ʻE kātaki meʻa mai. Taʻokete faifekau ko Pātele Soane Mata. Fai ʻene fakaʻunoʻuno. Ka lava ke fakahoko mai e taʻu siupeli. Ko ʻene siupeli ke hoko ia ʻaho 15 ʻo ʻOkatopa. Ka mau toki ʻiloʻi ai. Ko e 75. ʻE siʻi fakanofo ai. Taʻu ʻe 50. Ko e 25 ai, 2025. Ko e toki hoko ʻi ha meʻa. Lau koloa. Lau tāpuaki. Pehē ʻo ʻAtulele. Ko e toe ʻomi e faingamālie. Ko e tāpuaki. Ki funga makani. Fai ke sia ʻa lotu ia. Ka mau ʻiloʻi fakapapau. Ko e ʻofa tele mei he ʻOtua mo ʻene taki hala fononga. ʻAfea ai. Finangalo e ʻOtua. Ke ʻapi ko Vatulele, ke toe ʻi ai ha taha. Ke ua ʻaki. Ka ko e fakaunauna ʻe ke kahaʻu, ʻe toe ʻi ai nai. Ka ko e fehuʻi ia. ʻOku ou nofo mo ia ka ko e kāingalotu. Ke mau fai ʻa e tūʻulutui ʻo kole. Heiʻilo lava, ʻosi mai e taʻu ʻe 50 kae lē tuku mai mo ha 50 kehe ʻo senituli. Pea toki ʻi ai. Ka ko e fehuʻi ia ke mau nofo mo ia. Langi lōloa, fili mo e hala, kalu. ʻO ʻunu mai ʻetau kafataha. Ke tuku mai e taʻu ʻe 50 ke 25 ʻapē. Ke toe ʻi ai nai ha taha. ʻI he ʻaho ʻosi ko ia ʻetau fakataha ʻi Sētate. Nau fai ai e kiʻi fakatangitangí. Te ke meʻa manatu pē ki ai, ʻaʻahi. ʻA haʻu atu e kau tau ka mei he ʻotu motu, taki ai e Tāuposili, Pātele Taniela ʻEnosi. Ka mei Vavaʻu, Fakafofonga mei Niuafoʻou, Pātele mei Niuatoputapu, vau mei ʻEua ni. Pea mo Haʻapai, mau haʻu atu e fai kiʻi fakataha, kehe pē ia mei he fakataha senatō ko e kau faifekau. Fai ai e fokotuʻutuʻu Pātele ʻEua, ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? ʻOku ou tokanga atu ʻe Katali. ʻE ʻalu hono aʻu ki he vaeuaʻanga taʻu, teʻeki ai ke u fanongo ʻe fakanofo ʻo kehe ʻi Ka ko e kole, ʻe ʻi ai nai ha lau ongoongolelei, ke u fanongo ki ai ke u foki mo ia ki hoku kāinga. Meʻa mālie ʻe Katali. ʻOku hangē he teʻeki ai ke u fanongo au ki ai. Ka ko e meʻa foki ʻe Senale tonu ke fanafana maʻu pē. ʻE manatuʻi hoku tehina ke fai ko. Fakaofiofi atu ki he taulanga. Ka mālie. ʻE naʻe tonu pē ia ke pehē. ʻO meʻa e faingamālie ko eni ʻo fai ai e teuteu. Ka ko e teuteu naʻe fai. ʻE meʻa ko e taimi lahi ʻene tō ai e meʻa fakaʻeiki ʻi loto fale ʻo Palōfia. Kau ai siʻi tangataʻeiki. Ka mo e kau mēmipa. Palōfia, tau tō tau. Ko e vahaʻa taimi naʻe fai ai e teuteu, taimi faingataʻa. Kumukumu faingamālie ʻa e Palōfia. Ko fē te tau hola ki ai ke fai hotau teuteu, ko e ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e tofa hala langi, neongo e uaua e taimi. Ka naʻe lava lelei. Ka ko e meʻa ko ia ʻi he ʻO mālō lahi atu. Siʻi meʻa ʻe ua. Fakamālō ki he feituʻu naʻe tali e fakaafe naʻe fai. Fakahoko mai ʻe Funga Makani. ʻA e ʻū mahuʻinga ko ē. ʻUluaki, ko e kole, ko e ʻuhinga ko e tuʻu ʻa e vokasio. Ke mamata e toʻutupu ʻa e Palōfia ki he meʻa naʻe fai mo hono tāpuaki mo hono momona e ouau. Telia naʻa ʻafea ai ha loto. Telia naʻa ʻafea ai siʻa loto. Ko ha talavou, pe ko ha finemui, ʻe afe ʻi he hala ko ē ʻo fai hono tofa ʻi he ʻaho. Ko e fakafetaʻi. Ko e fakamālō. Fakamālō atu, Vika Seniale, koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ko ē. Pau lau ko e tāpuaki. Tauhi e fānautama e Palōfia, taʻu lele ʻe taha. Haʻamolofia ko mau taimi naʻe māhina pē ono, hiki, māhina pē ono, hiki. Ka ko eni kehe ʻo taʻu ʻe taha, hangē ʻoku fuifui mānako. Mahalo pē ʻoku sai ʻulungaanga e tehina, naʻa ke puke ki mai, he ko ia pē ia ʻoku puke, ko e Vika Seniale. Naʻe meʻa mai e Vika Seniale, ka ko e anga ai ʻo tau mālō, mālō atu Seniale. ʻAu atu e fakamālō ki he Sea Kōsilio, ʻa Tapuea, ʻa pehē ki he Pule Ngāue, kau faiva kotoa pē, kau muimui folau. ʻE ʻapi tukuʻa, ʻe kau faʻē, ka ko Malia Tupu ʻImakulata, mālō siʻono ʻahia, ko e funga fonua lau, ngali kātoa mai, kapau te kakai, ʻikai ko tou meʻa mai, ʻe kala fonu e falelotu. Sio mo ka taha pē mei muʻa tau. Ngali poto ai ki kātoanga ko ia ʻe ua. Taha pē ngali ko e fononga pē mei taulanga. Ko e faingamālie ko eni, ko e ʻoatu ai fakamālō. Kau pē ki ko eni. Ko e hoko ko e ʻEiki Tokoni Palēmia. Lau ko e koloa, tāpuaki. ʻOku ʻikai ko ha fakahēhē ia, ko e ngaahi ko hono siʻi tanu mai ka hoku ʻapi ke fakaʻofoʻofa, taimi pelepela ko ē, ko e pē ke aʻu mai ki hē. Ko ia ʻoku fakamālō, monūʻia e fatongia, ko e sia. ʻOmai, kau fonga puleʻanga, kau fuakava, kau taʻahine tāupoʻou, kau e muimui folau. Ko e kāingalotu, ʻe toka ai hotau taimi makehe, ʻe toki fakamālō ia ʻe kimoutolu. ʻAi ko ia, ka ko e ngāue ko e taimi. Meʻa e seminālio ka ko e mapita ko e tau ʻalu ʻo tātaki mau. Ko e ʻofa ʻi he kāinga. Ka ke, ʻo fanongo ko e meʻa naʻe lahilahi nofo ʻi he siosio pē. Ko e ko e fakamahino atu meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ko e sio fakaʻeua. Ko e anga anganoa. Ko e meʻa ko ē naʻe talu ai mei he kau ʻaposetolo. Ko e sio fakaʻaposetolo. Nofo ai e kau ʻaposetolo, sio pē ai, ʻe sio pē ai. Nau sio taʻepē. Sio, ʻo kei sio, ʻo sio fakaʻeua. Sio fakaʻeua, ʻo sio fakaʻaposetolo. Tala kātaki ko e sio fakaʻaposetolo. ʻO falahi atu. Ko e kiʻi kuku ko eni ia. Kuo fai he kāinga. ʻI ai mo e kiʻi meʻa ʻofa ʻi palokia. Toʻotoʻo atu. He ko e ngāue ʻa e pili atu ʻe he kāinga. ʻOatu, kamata atu ko e fatongia. Ko e lahi ia. ʻIkai loa lahi ia. Ka ʻoatu fakataha ʻi mui ʻa ua tō. Ko e loto ena ʻi palokia. Ko e loto ena ʻo langilangi, langi lōloa. Pea mo e houʻeiki tau fonua. Ko e loto ena ʻe tokoni palēmia. Loto ena ʻoku mau tō, mei muʻa fonua. Mei muʻa fonua. ʻOatu kotoa ai, ko e mau lotu. Ko e mau kuka. Lea mai. Ko e seminālio, ko e meʻa, sisi, ko e meʻa pē ia au pē te toki mono. Ko e fai mai ko eni. Kātoanga kotoa pē ʻalu pē mo tau nofo. Fakamuʻa e taimi ko ē. Meʻa ʻEiki fakangali. Koloa maʻatautolu, maʻatautolu. Kātoanga maʻalae. Ko e ʻaho. ʻOatu. ʻI tuʻa ki au ʻEiki, ʻo ka fakalangilangi. Kole ke u fakaʻatu pē kakato e tala fakatapu kotoa pē kuo tāpuekina he kelekele Vatulele, ʻa Tāmoku ke fakamuipuku, kātoanga maʻalae, kātoanga māfana mo fiefia. Kamata ʻanepō, ʻa e tapu ʻa e ʻOtua, hoko mai ai ki he manatu ko ē. ʻUluaki maʻu pē, ʻe kamata ʻaki ʻa e lotu, fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua, ʻe fakahekeheka ʻaki pē naʻa mei ʻaki e kātoanga. ʻOange pē ko haʻatau maʻalae, mei ʻa e fonua, ʻe ʻange, ʻe ko e kolo. Kātoangaʻi maʻu pē, ngaahi moʻoni meʻa mahuʻinga, ʻa e fie ke ne pīkiʻi ki he lotu. Ko ʻetau fakataha ia he ʻaho kuo hili na, ʻe toe ʻaho ʻe ua. ʻUhi ko e ui ʻa e Māfimafi, ʻi he tamaioʻeiki ko ē. Ka te tau tokonaki maʻu pē ʻa e kātoanga pē ko e tēpile ke muʻomuʻa ia. Pōpoaki pē ni faʻa tuku mo nonofo ʻi he kau faifekau. ʻE ui ko e fonua fai kātoanga ʻa Tonga. ʻE kei ngaahi fakahā ia. Kuo pau ke tau fakamuʻomuʻa, ko e lea ʻoku maʻu ʻe he siasi, ʻi he litusia, ko e kātoanga. ʻE ko e hā pē ʻa e fakafōtunga ʻa e kātoanga, ʻe taha ʻetau ngaahi ouau tapu, ko e tumutumu ʻa e falelotu. Pe ko e kātoanga matelimonio, tau ui ko e mali. Papitaiso, ʻa e fuofua sākalamēniti, konifirmāsio, ʻa e ʻaho ʻapongipongi. ʻEtau mātuʻaki teuteuʻi pea ui ia ko e kātoanga. ʻA e liturujia kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tapa ki ai, ka tau fakahoko lelei ʻa ʻene tēpile ke muʻomuʻa ia. Tau sio kotoa pē, ko e taimi pē tau fakamuʻomuʻa nima ʻi tēpile, pe ʻi he ako hiva. Ko e anga maheni foki ke tau tokolahi he ako faiva. ʻA ia ko e ui ʻaki ha hiva, ʻe fiu ia hono uki. ʻE ʻi ai hono faʻahinga māfana ʻona ʻo e natula. Ko e meʻa kotoa pē, ko e ʻelemēniti hono ua e kātoanga. ʻE fai ai e faʻahinga ouau, ʻe fai kiʻi tī, ʻe fai kiʻi fafanga, ʻe fai kiʻi uō, ʻe fai kiʻi inuinu. Mo e hā fua e ngaahi konga fakatuʻasino. Tau angai tokolahi ki ai. Tau hehema leva, ʻelemēniti, pe ko e ako hiva, pe ko e ako rihēsolo e kau lau folofola. ʻE kiʻi ngaongao ia, pe vangavanga ʻo fakatapatapu. Tala maʻu pē ki he kau faifekau, ʻe ko ʻenau fatongia. ʻEnau fakafofonga e ʻEiki, ʻa e ko haʻana pe sentai ʻa e kātoanga. Ko ʻetau fakamuʻomuʻa nima pē, ʻetau sio leva tautolu, ʻi hono nunuʻa tamaki. Ko e movetevete. Ko e lau ko hai ʻoku ʻe tuʻu ʻi loto, vāhenga. ʻA e ngaahi konga pehē tau anga ki ai, ʻi heʻetau nonofo fakatokolahi. ʻUhinga ia e fakamālō ko eni. Pea ke hoko atu, teuteuʻi maʻu pē kātoanga, ʻa e ʻeiki ʻo e kātoanga, ko e ʻeiki taʻane ia, lea fakatohitapu ia. Ko ia haʻana kātoanga taʻane, ko kitautolu pē ko e kau sētuata, ke teu ʻene kātoanga. Makehe e fakahoha ko eni ka ko e mo Katolika. Ko e foʻi lea ʻe tau ngāueʻaki, kātoanga ʻEiki ko e liturujia. Ko ʻene lelei pē ʻo potu tapu. Teuʻi e kau lau folofola, teuʻi e hiva. Teuʻi mo kinautolu he potu tapu. ʻUhinga e mātuʻaki mahuʻinga ai. Naʻa fekau e kiʻi ongo motuʻa ʻōfisi, e ʻōfisi, naʻa tokangaʻi e tafaʻaki he liturujia. He kātoanga kotoa pē, ko e pano, ko e konifirmāsio, ko e hā. ʻE nau muʻomuʻa ki ai. ʻUhi pē ke teuteu kātoanga tēpile ʻa e ʻEiki. Tau na fakafoki mai e fai vahevahe. Mālō hoʻomou tali ʻo mātuʻa ʻōfisa, kae ngaahi ia ko e fakatali. Te nau ʻeke atu nautolu, moʻoni e mātuʻa poto ange, ʻe tuʻu ko ia he niva. Ko hai ʻo ki mātuʻa ko ena, mātuʻa mei tau taimana. Tau kei tangata. He taimi lahi te tau fai fakamaau. Tau fakalotolahi pē kia kinaua. ʻE pitanga toko tolu. ʻOua te mou mā, he ko mou ō ʻi hoku hingoa. He ko e fakafofongaʻi ʻa e tēpile ʻa e ʻEiki. Taimi kotoa pē tau fakataha pehē ni ai, tau toʻo maʻu pē ko e faingamālie ke tuki mo nonofo ʻa e talatala ʻi fale. Ko e koloa ia ʻoku fanongo ki ai he ngaahi lea fakakoloa e ʻaho. Tala ai e tapa kehekehe ʻetau fekaukauʻaki. Tau nonofo pē, ke ko e meʻa tokoni palēmia. ʻI ai ʻetau tala ʻo lou ʻōlive, fekaukauʻaki ʻetau nofo he ʻetau fonua ko Tonga. Ka hoko maʻu pē ʻa e kātoanga pehē ni, ko e faingamālie, ko e fofola e fala, ʻa e nofo pē ʻa kāinga. Pea tala ai hotau ʻuhinga, tala ai e ngaahi tuʻunga, fai ki ai e fakamaʻunga, mahuʻinga. Pea ko ʻene tumutumu pē ke makehe ʻa e tēpile ʻa e ʻOtua, ʻa e hake mai ʻa e lotu lelei, mei he taʻu 200 kuo hili. Ko e kolosi fakamisiteli, kātoanga ʻa Haʻapai. Ko e māfimafi pē ia. Neongo ʻetau funga vaka, fele mo fafo meʻa ko e mana. Mei he kamataʻanga. ʻO finangalo ke ʻasi e mana, he tuʻunga fale ʻo e Uēsiliana. ʻE fai mai kole ki he motuʻa ni. Kau talaange, ʻoku ou moʻua ke kiʻi kātoanga ʻi ʻEua. Naʻe siʻi fai mai ʻenau siʻi kalaulau noa pē. ʻE meʻa mai ke fai malanga e kolosi fakamisiteli, e kole fakamolemole, e upe ʻaho mo toke. Ka ko e lave ki ai, ʻa e koloa ʻa Tonga. ʻOtua mo Tonga, ko ʻetau tofiʻa. Ko e puke ke malu. ʻAi ke fakamakatuʻu. Lea fakamāfana ngaahi lea fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Tau nonofo, ʻe pīkia. Mālō kāinga ʻAvata. Ka ko e kiʻi motuʻa faifekau. Ke fakamanatu ʻetau pīkinga ʻetau nofo ʻi Tonga. Lea mo e hau ʻa e lotu lelei. Ke tau kiʻi mapakipaki ai ke fakafōtunga mei ʻIulope. Tau sai pē. Tau kei kāinga pē ʻa Tonga. ʻOku kei fepīki. ʻInga pē ʻetau nofo. Fakamālō atu, kau fononga, Falaoʻata. Fēfē e ngaahi tala kehekehe, fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Fakamāpopo ʻene fai he meʻa māfana, ʻo mou faifekau. ʻO mou fānau tama pē. Fanongo ki heʻene ngaahi meʻa. ʻOku ou sio, ʻoku hangē ko e lau ko ē, ʻoku keep grow. Keep grow. Hallelujah. ʻOku ou ʻi he fie anga ia. ʻOha, ʻe pikopo, fie anga ē, pe ko e malaʻe fāmili, tamai ko e faʻē. ʻA e pē kuo u sio ko ē nautolu ko ē ʻi Tākanga, ʻi Tōkanga. Ka nau tō ha kiʻi ngoue, ko ʻenau sio ko ē ʻoku tupu māʻuiʻui. Pea pehē pē siʻoku loto fale. Sio ko ē ki motuʻa ni, ʻi ai kiʻi fakalakalaka. Ka te fai ki tāno atu ʻa pai fakamolemole. ʻOku ʻi ai e tau ui ko e pastoral ia, ʻi homau teuʻi, ʻo fai te kau. Ko e ʻosi e taʻu ʻe fā. Te kau leke mau ō, te kau ngaahi fonua naʻa mau ō mei ai, kapau ko e kautaha lotu, religious. ʻE ʻave nautolu, fakatau pē ki honau kau pule. ʻE foʻi taʻu ʻe taha. Ko e foʻi taʻu ʻe taha, ʻosi taʻu ʻe fā seminālio. Mau pē mau. ʻOsi ko ia, talamai pātele sio fīnau ia. ʻIkai pē ʻai ʻo ki foʻi taha. Taʻu ʻe taha. Still not mature. ʻAi talamai, ʻe valu ko ē ki ʻEua. ʻAlu ka pātele Saimone, ʻo tau fai ʻene tō manioke lahi. Taimi ko ia, fā koniteina, ʻave ki Nuʻusila, ki fai ʻaki e fakalele. ʻAi, palōfia. ʻO tā pātele sio, ʻe kai mau koloa. Nau kiʻi ongoʻi talamai ke meʻa ai ki ʻanana ʻi. ʻE mālohi e kakano, ʻo talamai ke, ʻoku ʻave foki ʻi kolo, ʻi ʻātakai ʻo. ʻI lahi pē kiʻi meʻa taha, ʻi ai kai pē. ʻO fakamālō ʻa e tala kusi, pule meʻa ko ē ʻaho. Kapau naʻe ʻikai, talanoa kehe ia tō. ʻA ke pule mālō e kau Katolika, ko tautolu kiʻi faʻa mapoi leo, ke kiʻi tau poto ē. Kai ke. Talamai pātele sio, ʻalu ki ʻEua ke kiʻi fakamatuatua meʻa. Ka ko e talanoa ko ē ʻoku manatuʻi siʻi kau mātuʻa ʻi ʻEua. Fai maʻu ʻene lotu. Ka ko e te kono fakavaʻe e fakamatuatua ni. Lave ki ai ko e ui. Hokohoko atu ʻetau fekauʻaki mo e felālāveʻi ʻoku talanoa ki ai. Fakakoloa ʻaneafi, kakai, kakai, kakai. Pea ke hala ia. Fakatauange ke ʻoua naʻa tau moʻui ngalo, ka tau manatu, mo lotu mo hūfia ko ʻetau ui ʻuluaki, ʻa e kakai, ʻa e kakai, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Pea te nau mai mo tokonia, mo hapai, mo fikina kitautolu. Ko ʻene mole pē ʻofa, ʻe te tau ʻi hikisia, te tau momoto, hoko ai e kiʻi movete, ʻe pē pē ʻoku ʻikai ke haohaoa ʻe ua. Te la feituʻu pē. Ko hono ʻuhinga e mafu tukituki, ʻa fakanofo e fānau pō. Ui ko e hangē ko e ngaahi tala, kaveinga ʻaneafi mo e ʻaho. ʻE hoko ʻetau sipi lelei. Mafanga kinautolu. Taki ka mo hoku lau maʻuiʻui. Ua ngai ni tau ʻi ai tau silo. ʻA e ngaahi pīkoni mo e maama kamo kehekehe. Ko ʻenau kamo mai talamai ko e sai eni. ʻAki hē ai tau tupe ʻalu. Mo me te anga ʻi loto fale. ʻE ke hoko ʻetau sipi lelei. ʻOua te ke hanga hoko, mo vete tākanga hoko e ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha māfana. ʻAlu e tokolahi, nau ongoʻi pē momoko, ʻe feohiʻanga, ʻe ngaahi, potu kakai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻunga ia ke fakamālōʻia atu, kātoa māʻopoʻopo, ʻetau tauhi ʻa e ongo, potu mahuʻinga kātoa, ʻa e tapu ʻa e ʻOtua, Te tau fakaʻosi mai ki heni. Fakamolemole fakaʻofa. Sister Ene, my apology to you. I should have assigned somebody to interpret beside you what has been going on yesterday and even today. I saw Sister Cecilia, yes, she just came to the other end. But I suppose that's supposed to be. But I just hope and gratitude for your coming, that perhaps you can see and observe that there are some profound things here in this little island kingdom of Tonga. With such a cultural values, we are not perfect. We still have foibles, weaknesses, culturally, socially, and so forth. But your presence means a lot to us. But my apology for not helping you assist. Perhaps at least you see other people lift Cecilia up and get. We are spoiled in a way. And today we celebrate the call of this young man, originally from ʻEua. And I've been hammering home constantly with them. See the people of God. They love us. We have to show that love of God through us, and it's always easily said than done. But thank you for coming. It's very, very rare to have two people in one household, like your conferrer, Sister Lalamea, and with her brother being called to the priesthood. So I think your presence also fulfilled in a way my little reason for deciding to have this ordination here in ʻEua. Because typically it's normally held in the cathedral, my farm. That one basic reason is to promote the vocation. I think your presence also in line with that. Perhaps the little kids running around can wonder, "Who is that pālangi over there at the corner?" Their little machine, in other words, is start working, because I can't speak on my behalf, because I remember it vividly. I was a kid just like these two kids. I was sitting there, I saw them just playing around the mud, enjoying themselves. But I'm sure their little antenna is watching. That was always the beginning of the call. Because I recall I was in Nukuʻalofa as a kid. My father was a catechist, involved in other things in the parish, and there I was running around. And I'm sure the kids here, your presence, and perhaps also wondering who's that other beautiful looking nun, Sister Cecilia. Thank you for also following Sister Annette. Because as I say, and I always said to the youth, don't be afraid of, you know, joining the religious or be afraid of being celibate. It's a joyful life. And I've been inspiring all these youth. Fakamolemole, ʻi ʻAfike ka ko e ʻuhinga, fakamālō ia ʻi he tāupoʻou. Ke kiʻi ongoʻi e tāupoʻou muli ko eni, ʻene kau, mālō siʻene feinga mai. Tokoni pule ia Sister Alamea. Ka ʻoku ou fakamālō ʻi heni, ko e fānau ʻa e ueʻi ai siʻi laumālie ʻe toʻutupu mo e taha ʻeku tefito. Tom, ʻoua naʻa pite lau, ʻosi mau kapasi ena, ko e taʻu ni pau tang ki nofo mai mo tolu mei taʻu. ʻAi ke nau ngāue ka pē Tom, pē ʻa ʻEua. ʻA pē mā Tom, ʻoku ʻeke atu ka siʻi, te teu, ia. ʻA Tom, ʻe fānau ʻafē, ʻai ke. ʻA ko e tānoa, ʻa tānoa. Foki ʻEua tala kāinga, ʻa e fānau foki ʻEua. ʻA ko e ʻuhinga e fiefia ʻaho ni mo e fakamālō ʻoku ou fai, mo ʻosia. ʻA e tau lau ē. ʻEne ʻo natula, sopisopi, hangē ko e lolo ia ʻi Mafonua. Mālō e tui. Mo tolu kana siʻi kau toka vaivai ia. Lau Losalio, ke hoko lelei hotau ʻaho. Fakafiefia, māfana ki motuʻa Tom. ʻI faingataʻa naʻe tō hono loto fale. Hapo e ngaahi pole kehekehe. ʻOtua moʻui. Mou lotu naʻe fai, ʻe fakatoka pē meʻa kotoa. ʻE ʻoua feʻamokaki, ʻa e molimoli pē, ʻa e tokoniʻaki pē ʻa e tānoa ni nai ange. ʻE tau nofo ʻi Tonga masiva, ko Ko ʻetau mālohi he taimi ʻoku tau fekoekoeʻi ai. ʻAlu pē ʻaho ni ʻe mohu pole. Fakaloloma ia he taimi ʻoku tau toe fesiosopaki. Tau siʻisiʻi pau e laumālie ko ē. Ko homau ngafa pē ia ʻi he tuʻunga lotu. Tokoni Palēmia, mālō tau mo e ngaahi pole kehekehe, malaʻe politikale, loto Fale Alea ʻo Tonga. Ka mau nofo atu pē, ʻoku ʻikai ke mau haohaoa ʻi he ngaahi pole ʻi homau loto fale he siasi. Mālō kia. Lotu vaivai mau fai, ʻenaki atu pē mo e lāngilangi ʻa e kiʻi fonua ko Tonga. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻoku fai foki nautolu mei Halauata, Halauata, ʻoku fai foki ki ʻAlia Tupu Mātuʻa. ʻOku mamata ʻeni atu ia, ʻa e peni, ʻo peni. Ngalingali pē, ʻo fai ki fofonga. Tangata ka ni, malimali ho pē. Kai taha ko talaki. Ko e ngaahi naʻa ke fuʻu anga lelei. ʻE ʻi ai pē taimi te ke kiʻi poleʻi e kakai. ʻOku ou tui, mateuteu pē ki ai, ʻo taha ko ē. Mālō hoʻomou ʻofa ai. ʻE mālō hoʻomou ʻofa ai Pātele Tomu. Moʻoni ʻaupito, ko e toki fanongo ai, ka fanongo, tohi tapu ia. Fanongo. Pē ko e ua ka ʻi tosi ka tau faka. Lei polo mo tau fafata. Ko e tokua pē, faʻahinga sio fēfē, fēfē. Mahino kiate au, mālō Tomu. Sio fāpua. Sio fakamama, misikeli, ʻOtua, ʻa e lolo fāfā, tau ake mo mālōlō lelei. ʻE ʻa mai ko e mai konifelenisi lalahi, ʻa taha ʻi mui. ʻI ai maʻu pē kiʻi meʻalele falemahaki, ʻe fakalele ki mui. Tau pē tāpuekina hoko atu emergency call. Ko e konga ia ʻe taimi lahi ʻe kau organize ʻa pē, hoko fakatamaki. So far, I haven't sensed or seen some emergency call. Somebody like drop, ʻe tō pē ki ai. Like last night, that's what I was sitting there. And the rain, there was shower. There were people didn't bother. They just shake all around all night long. ʻO ʻoana ki he kuku ki a taha ni pō. ʻA mo tau lele ʻa ko e pea pō. ʻE kātaki mai hoi. Kai tau kātoanga ʻi nautolu ʻi nautali taha ngaahi likusia siasi. Sa meka ko Finasio. Mo toki fakaʻosi leva ʻi Mōnite. Fai ai folau ʻi pō. Ko ia mei maʻa mo te unga, ʻa te tomo ai. ʻA te tata mo kāinga, tau ki, ngāue. Mālō lahi, ʻa te fakaʻofoʻofa tau ao. Mai pē ʻEiki, huluhulu mai. Uela la ʻaki mo ʻaho ko tau noa pongipongi. Fakataha ʻi he ngaahi funga vaka. Tapu ʻi he ngaahi fale koloa, ʻo ki fonua. Tala mālie ki muʻa, na uo, maʻu ʻa e kelesi ʻo pongipongi. Leva faka. Ka mo pē tau ki. Lahi e tau himi, ʻo iena e tau faʻē tapu. ʻO kole taha ke maha ki ko e veesi e taha himi ʻa e Uēsiliana. Fakaʻosi ʻaki ia, himi ki loto toa, ʻo tuku ha tau tāpuaki. ke ʻaloʻofa mai. ʻOfa ki he kāinga kuo nau pekia ke nau vave maʻu e fiemālie. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokoni kitautolu. Tau ā ke ifo mai tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu, maʻa e fā ke fakalāngilangi. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! ʻE ko e toenga kau fakaafe, kau palēmia, kau houʻeiki tauhi fonua, kau pātele, kau taʻahine tāupoʻou, ua pē ki ai, hipi hipi! Hipi hipi! Mālō, mālō. ʻApongipongi, ʻo misa ʻe 10, ko Filimasio, ʻosi pē ko ia, ke fai pē mo ʻetau ʻilo ko e tā, mou toe meʻa mai pē. Fakamālō makehe ki he kakai ʻoku mou kei fakakakai mai ʻetau tēpile. Kuo lava e taimi ni faʻo e meʻa ʻoku toe he tēpile. ʻOku pē.